Chinthong constituency keparlo Mokindur arong along football tournament pachunpon. Nijang Karbi Anglong number 3 Chinthong constituency keparlo Mokindur LP School phar-etso apam pathu aklam along mesen pen angdung kiti mate final match football kepathupon. Labangso along sorkari, sorkaman lapen rongrup manpeng kedo atum ta chetongdun. Labangso ajaimek along mesen pen pachunpon. Labangso tournament maiphu lake Kamsing Tisso, konchunbang Mongol Sing Tisso. Labangso tournament lake Mokindur Sport Committee pensi chepatirpipon. Si bangso kepathu biponlo. Labangso along kadokave team throk an nangchepatedun. Bangso kepathupon along angdung kiti angdeng Patikindok 3 lapen Achom Kimi 1 pen chepateponsi Patikindok atum chepahaiponlo. Lapen best player lake Patikindok Sar-im Senar pensi chepalongponlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kido Live. To non penang 2023 Mokindur along kapathu aklam la LP School along nanglitum pathuponbomlo. Laso aputhak kopisi nanglitum pu ingtung? Mane ladak nelitum aningkanvang ta so kapathupon do. Pining lethot ta nelitum Riso Nimso Jirsong Club pen nelitum patirpipon lapen ke dak rong rup sop nelitum mekar methur pen nelitum bor-i pen chirung pen nelitum adon adon chirung pensi nelitum laso abang pen ke nelitum don rap thai me laso nelitum aphan nangcherapdun pen nelitum pini labangso kapathu mate Pumtong along kapathu angdung kiti pini pajutponlo. Laso bangso kapajutpon angthek labang ke Patikindok Young Sport FC alanglitum 3 lapen ke adunthu dak Achom Kimi Uve Chingthur laso a FC alanglitum 1. Laso angbong si nelitum angthek longpon pen pini laso kakhela angdung kiti ta mesen pen pajutponlo. Team ko-an dolo? Pini ladak ke bang ke team throk an chetong pen dak pajutponlo, team throk chetongpon. Ladak nelitum inglong along la ma sapso derchet ma chubok la sokerot apor so asai abang chingkhanpiklo amat arong arong pen ta pan nangchetongdun o abang avedetlo, lasi team throk an ke nelitum mesen pen pachunpon theklo. Ante ove mi tho kosonlo, so Pumkong along laso kenephan kosonlo? Mane thanponji pacharliji aphan. Ove kimi aphan ke nelitum pu-anlo kabor-ipon, nelitum lasi KASA along referee an sitame nelitum dak angton nangpethanpon thekji aphan nelitum latum aphan sitame nelitum chohanglo. Alanglitum sitame sonsuri akam do sathi o kangsi nelitum an atok along pusitame nelitum aphan mesen pen non ove kimi latum aphan kosonlo kapathu laso alangli pu-an bor-i pen non ephrang kemesenji aphan alangli son nangji son nangji kethan pen ingsamjin pen pachunponlo. To aphrangsi choro pajirji lake nangtum News Fast channel aphan, lapu-an apor nangtum chipi apor aphrangsi nangtum News Fast channel aphan chorolo. Lapen neli kipuji abang ke lapulo, pini ladak Pharet Sopam Mukindur ahavar along one day match mate friendly football championship kapathu kebi nangkok alamthe lake lalo. Je nelitum Chinthong ahavar along je kapathu anatthu abang paphipiklang lasi.